Mayam Bukrumzari adon equipment impact news nei Raj Nongthombam Manung Hutna hariba 360-degree analysis of news and events ta mayam bu taram nokchari ngasi gi Manung Hutna gi topic asi mamang thani gi mamang da April gi tarik taraga kogi taraga taruk tagi mega tarik kunmari fauba leptana chatha zakiba marathon discussion on Meitei in this scheduled tribe list Meitei Singh scheduled tribe ki list ta Yahon bahibisi matang da koi numi nipani chup na khana kiba dugi makha chatharak ba haibetare aru mamangi kogi numi nipani chathaki ba discussion adu de numi marini asina hariba topic asida support tawba kangu gi numi marini to ngana ma marini amana support tawdu ba singi to mana lekhibne to ngasi sidi hariba idea sigi favor ambadi masigi opposition haigadra natraga masidi khenaba miyeng leiba group animaki miyo singa loina hariba topic ase makhatana khana nabi damakta ngasi impact news ki studio lengsen dole viribasi joining us tonight on Manung Hutna Manipur University ki economics department ki associate professor viriba ko yoja Dr. CH Priyoranjan Singh ne aha mukta doja Priyoranjan mutaram nokchari welcome to the show appreciate your joining also joining us All India Meitei ST movement ki convenor viriba ko hanagi su scheduled tribe demand committee ki vice President Obiramba ko yoja Brahmachari Mayum Angousana Sharma ni oja Angousana busu taram nokchari welcome to the show appreciate your joining too ado oja han ba question si ai hoji koi scheduled tribe demand committee na sanction liba haibetare relay hunger strike ka khitang mari lena na wahang khitang hangjage oja da hau ki tha si ki tarik tare tagi hau kharga relay hunger strike koi hunger chaglam ka hetare strike hat protest se tarik tare tagi hau khre nungti gi tonga Manipur gi tonga mafam sing da pangthui tarik kun thama tho pangthok ni habni masigi objective se kariyo to na topa hunger strike sing protest sing ge clear cut objective le akoi gi demand sing ni haiba ma adu bo scheduled tribe demand committee gi handak ki objective haiba tare khoi akoi scheduled tribe status ti pami haiba se mi loi clear ore adu bo changsali ba relay hunger strike sigi masigi primary objective se karne habse kitang computer aina sum kanjabada scheduled tribe demand committee ngasi sangsal leiba Kongjang asiti government of Manipur da striking to bane government of Manipur da yam kan ba pressure ama thabani maramdi ihal harbada Meitei scheduled tribe demand committee haibasi same gi basi 2011 da ki same kon 2013 ki February da advocate Manikant na government of India da secretary tribal affairs da iba chithi adugi matungda government of Manipur da government of India na secretary irakki ba chithi maduna May ki tarik kunmapan lising ani ga tara humdoi da irakki ba chithi dugi paukhum si sukphang phangdaba Manipur da Manipur government da gi scheduled tribe demand committee da karigumba response amata yauruktaba masi krai da gi phangake han haima tamda asom da gi amuk akoi president scheduled tribe demand committee professor Mohindro da chithi amamuk lae ngasai ge Manikant ne irakhriba chithi adugi matung inna August ki tarik kulhum doi gi tarik kulhum doi August ki 2013 da government of India na president akoi president ST DCM da thare akoi government of Manipur da hana August kano da May da akoi chithi thakrabane madugi yam chauba manungi oiba wadi ethnography and socio-economic survey report ado RGI ge through the submit to biro aduga akoi na khana gani haibane report to ade da sumna hairiba posak sigi dangta akoi kaya khongjang kaya changsele tapna sit in protest na chingba kaya ma tawre adubu masi khangmang amaktabadagi oiramba yai haina ai khali ngasi scheduled tribe na changsil iba khongjang se adi maramdi government of Manipur da hairiba posak ani ase masi khitang authenticate oiba document ani khatang puthokpiraga RGI da thabiyo government of India bu yonana ba sigi damakta changsilak khongjang mali aidi okay changsilak khongjang mali baro ina mege tarik kunmapan 2013 gi chithi sigi pakhum se hanbiyo haibagi protest haiba tare khuthang chara hen accomplish to bi okay accomplish to bi have ne to matang sai sidai oja Priyoranjan lak chege oja tasengna scheduled tribe demand haidi scheduled tribe Meitei Singh scheduled tribe ki list yahon basita oja against the late adu oja na mamangi khoi discussion na phondo khibu matamda Meitei Singh asi khoi tribe am oibagi kenu du bill du di criteria du di fit oide it has been established ki Meiteis are not tribal sana scheduled tribe to oibatan tongan wapum amani adu Meitei Singh se tribal oidi haiba wapum leri ado matang sai sida oja
Oja Angousana Amadi Social Tribe Demand Committee hai tare demand tori group sing nadi Meitei sing si tribal ni hana tribal or mi restoration to have ni masrida yenani ngai leti have wapam sokdo piri oja kari have ni. Meiteis are not tribals. It is my opinion. Ado India government nasu koi Meitei sing se tribal ni haibase masi state government na ningthina recognized research institute hai tare ko mayam na trust to ya ba amana thizalaba ethnography aduga socio-economic conditions sing se masi authentic oiba report ani si leiraga hai riba report to maduda mu government justify toraga thagal wa haibane so in other words ai koi si tribe ne haibase masi akoi na proof to jagadori ne aduna government of India na hai riba si masigi reason lay maramdi whether akoina positive discrimination haidana ST khangde SC khangde OBC khangde makoi de piri khudong chaba singa se masi forward class singna masida political pressure to rerga nampu apu de low gi pot se yamna check tawna na bani akoi India government na magi layers and layers of kanu thami base aduna government of Manipur or any state government amana mana ngasai Ministry of Tribal Welfare de thagat pa madudagi mu ngasai RGI de chatpa Registrar General of India da madudagi mathang Commission on Scheduled Tribes and all that adagi ayo hidor in hari the hari ba institutional structures na magi meaning de karina haibda ikoina scheduled tribe have status sa masi a constitutional purpose gi pibani adu maduda political oiba khudong chaba logrga pibudu yamna strictly government bi dan monitor tawi haijariba aduna aikoi gi Manipur government ki mang de tari besa masi karina haibda a interest group amana scheduled tribe demand committee na mana tharure adu wergedi masi Manipur government na nakoina thagalu haibane have so Manipur government ki problems in hojik makhoida hojik haidiba study ani se leitabani na makoi gi motive to dai speculate tawjararoi but essential procedure di haidiba ani se change have now about the tribes aina thamjabadi akoi gi leiriba criteria sing se yamna strict oi anase koi primitive traits legadabani a distinct culture legadabani the shyness of meeting with or mixing with other communities ko isolation economic backwardness leiriba criteria sing sa masi aikoi Meitei sing sa fulfill tawrabra haibasa scheduled tribe demand committee na nikthina thijan biraga adagi Madi the government can do many other things, but akoina thamjari bhai jatare. By the way, I don't belong to any group. I di akoi people gi interest ngamjabani. Masai sida properly thamudragadi akoina hadak JCLPS ki movement sa masidagi akoi Meitei community sing na hadak learn to ba choba lesson se karino haibeda. Akoina emotions ta sentiments ta India government ki leiriba procedure mayam se indana chalagadi aduga political pressure na chalagadi masi oide haibe se handaki sina achu example amane it has been a learning process for political processes in Manipur aduna hujik anawu bil ka putu tawridana ko so in other words ai khoina yamna chumnagi social movement amna start tawre hererga ade political party amana natraga prajana masure lokhatringai mamangda hard of action se changre ma tum ko masisida let us be thoroughly careful oisa haijabane criteria mari sa masi whether fulfill tawrabra tawdabra who is going to say that I could meditation jamadu ki criteria fulfill taw habda madu let us first be very clear adu huji bahuda public ki domain the university karino habda British 1950s ki mamang the leiramba khagi tribe ki definition da madu pusal herga argue tobagi mahutta aina khanjabadana India government ki directive ni ireiba central government ki agencies singna ireiba chithi sing da hairiba sa ai khoi more than 65 years helaba India gi development process asesida scheduled tribe khangde backward classes sing sa makoi gi we have put in crores of money
an alakpafna development lakre an a decades mamangi forget the British period jai tara kun gi mamang da leiramba particular section amabu magi ST ni SC ni o OBC ni haibado madu mamangi decades ago gi kanoduna yaroi huji huji leiriba as of today Hujik lairi bisi tadi. Tawgadabani. You cannot go to back to history. Okay, history ki record matung ina koi kari meram ke hai batu. Aduna prajana demand tor kaduri besa. As of today, as of today, how currently akoi se tribal status to the lairi bra. Koi hane ki report criteria ki matung ina. Madu prajana mamda thame haraga. Nikthina naina raga tawra kandane ba successful oiduri se. Okay. Natana present ethnography, present economic conditions of Meiteis. Maduga comparative to tribals in India baru iduri ni ko se not with the rest badi nga kaduri se Indian ke seru tribes sing ma koi ge socio economic and other conditions sing duga ethnography duga Meitei sing ka mai sine maro yang kadoi se later stage the general India ga la kaduri me aduna later stage the general India ga la ko ni matang chai dai ozang hosna tak ja Meitei sing se ari bari ko matun de restore to bi havne ozang hoi gi demand restoration of Meitei as tribal haibani. Ado bo husi local committee ne piri ba ko gi criteria manga se masida fit oi dia haibani. Husi lai riba status ki matung ina han gi status tu yang go di oram ba do probably housing oi riba current status ki matung ina di doesn't fit the bill have you wapam din lai kari haibani uza. Ne ahong ba haibase. Se aina dedicate so aina hijackibni. ahunga natraga development haiba posak gase ngasi aikhoi chaukhot le haibi yaroya ngasi aikhoi de chahi ani hana khongwang chausin chin garba community do adugi matung da aduga chamana na ai chen ba se suya yaroya aikhoi kaidongoi da develop oire haiba se wasi ai haiphet ya janing do ba phom le isagi ni ko ya je se maramdi aikhoi develop oire haina sangsin ba tarabodi hairi ba waphom do hanagi kanogi UN ki ILO ki 107 do the lakane ba determined to civilization do aduna se de koina harina ngasi convention 169 1989 gi tribal is permanent society haibodo adu the base tawraga amasung scheduled tribe scheduled caste scheduled tribe commission 1952 gi wafam se pallaga koina hajen ingbadi scheduled caste scheduled tribe commission 1952 na hairi je yango if you are yellowist if you are what do you call this mongoloid natra mongoloid adagi nang negrotis natra australoid community ahum je masi nang na nasana tribal gi karigumba condition ama nasada fulfill tawre haina khanjeraga di natra do article 342 clause 1 gi matung nang petition to yagani nangi wado khanagani haibane ba hairi ba pamsidani government of India na Manipur government irakri je ethnography and socio economic survey report piro u an hari uji professor na banbigri je du ne ba hairi ba posak sida karai den nei nagada ge aikhoi si tasengna hairi ba tribal gi status to da koi leiribra natraga leiterbra aikhoi gi traditional hanagi lermi ba aikhoi nat sing je aikhoi preserve tawribra observe tawribra tawdebra haibado madu study tawgadabadane ba koi tawdo se adai kasunti adu boza khoi gi Meitei sing se hoi kasai gi tribal and lorasi tribal and so dum haibiri koi hanagi kano si yengmu tan to tribal and haiba taraga so koina khoi Indian constitution na scheduled tribe ki status pirisi only economic development se lag namgi damakta pibani na koi madu gi damakta pibani na aruga mo khoi gi scheduled tribe se state amaga song mana den hari aduna Manipur gi scheduled tribe tu ga Assam gi scheduled tribe ki keno se ka criteria ga so adum khar khena bale leidong male maramatu na koi han gi ariba ka hetare report tu yengaga akoi husik so aduma tribal oigadawni adu madi yarasi adu scheduled tribe ta changadabani haibu madi madi convincing oiba warpa sin matang sei oza ta happy mai sai ai kanum ta hijiki thank you aikoina British period ki matamda Meitei sing ki tribal oirame haibese this itself aikoyamna loosely hajab tare ko without proper academic inquiry masisu ai haibug matam lei oiden khanjai haijeri si kari gino haibeda depressed oiba kangbu sida socio economically backward oiba sing se British sing na makoi gi da kari mukhar tawning dana makoi gi census ki definition sing ki yam kan honari bese masi 1931 gi magi discussion chila cho fajana yaw rabazani yaw dana Meitei si and Assamese ani se moi si tribe na tabrai se
masida discussion se tawra matunda ultimately ngasagi kano se Meitei ga Assami gi singa se depressed type to ki mo ji lok thu e aduna table sing sidna tonga tonga mong the piraga su ko but anyway that is past history ne the British ki census ki purpose na karino ada makhoi na Meitei sigi kano da 1901 gi census the 1891 enemies ne toru midna ko madagi di tokre haba aduga magi census sing sida toru bichi magi depressed class high rega economic upliftment ki high tare social backwardness madugi criteria is maru bichi karino haibada socio economic and educational se ani sida yam kan emphasis piri se adra akoi gi British se lakpa 1891 kakasida di akoi formal education se laitri haijariba adigi so later on akoi di formal education la unlike others ka akoi di yam kana faster by 31 the high do magi pot se kana to gra madu loin to asi it needs more inquiry haibani the fact that Assamese singa Meitei singa 31 gi census ta makoi se high with the depressed class it lok to eba moi it is written there now adugi matung the adu hujibawre lairi bisiri kai have the local committee ki pot ka se 31 gi census adigi bisiki mathang da 1956 ki khangde amag khangde lairi bising sida tawrei bis loina mak subsume tawre harega we have this criteria before us sinable lairi bis okay ano whether you fulfill that criteria to never lie bis and criteria to fulfill tawdragadi we will not I mean India government namadu reject torkan hai okay aduna so ada wider over pot amana ai khoina are we trying to understand tribe haibse kanano haibse at least masi thamoi sengna understand tawraga adagi mu academically understand tawraga transparently public singsida koi debate tawgatai are we tribals haibse ko aduna that we were tribals at one time adu akoi madugi status restore to haibedo masi prajada convincing oigadra because at any moment of time every society every community have been tribals oiri hajariba aduna after all aikoina socially categorized tawriba madi tribal ni SC ni haidna social categorization tawriba sa masi akoi gi any community gi any nation gi magi growth ki process sesida magi material base kamai to change to rai aru amana non material base se kamai to change to ro kai bise masig matung ne lep ne aduna aikoina any social history the uri bisi primitive oi pa kangbu ma madik the feudalism la madik the capitalism la natra da so every community passes through all these stages and aikoi do hojik public ki mamang da maroi na naharol satra sing mamang ga thambra darka leri bise Meitei sing se at what point of time magi social and economic basis mayam se masigi transformation and evolution se karamba stage the lady gave okay people would want to ask akoi hiju tiny ki primitive technology ha zooming the lady bra the lady bra lifestyles na kamain tori so all these things haribe se material side ta what is your mode of production nangi production ki technology and magi modernity du level litabra na ta primitive oibra adigi nangi magi maduna material of side ni the social side sidana how do we live how do we behave akoi social interactions in social structures in institutions in say at today as of today the ani sinebe ye forget the criteria but akoi Meitei isamakna are we tribes academically and thamoilianing butar akoi sibu tribals ra haibise let us understand that first aduga legitimate demand to sa haibani ko gi local committee ni piri ba point manga criteria manga si koi masi fulfill to bra masi matik chana tribal am oibi criteria ta khodi user bra habaduna tongana thamkhraga madu yorotringai da ko isa da yam honest oiba pukchel sengba question am hangjaba ai isa si tribal oiribra habaduni madu ki pakhum si yes harak targati makhatana sanction si haibani on the no brem toluja ke break ke matung da ojani ka khana ga wa ko mayam lejeri break te anthonjer ke impact news meng tadro ne kuirabogi tungda punba se nongai sumi madi kari tore mage se double strengthening sing pamali mangonda piu double strength liver tonic Lipsap DS Lipsap DS Double Strand Liver Tonic.
Welcome back. Adun engber basi Manung Hunani a 360-degree analysis of news and events with me Nongthombam. Manung Hunna tangasi khana jarme basi Meitei Singh bu settle tribe ke lista yaw ba natraga yaw daba sige matang dani du ngasi ki topic si khana ngi tamta election lodi biri basina Manipur University ki economics department ki professor oja Dr. CH Priyoranjan Singh ni loirana All India Meitei ST movement ki convenor biri pa oja brahmachari mayum Angousana Sharma ni matang question oja Angousana lak che oja Housing na koi break ki mamang ta khana jarme se koi Meitei Singh se tribe oibro oidabra habi matang dani adu bo matang da koi ki settle tribe demand committee na hetare maruina koi ki project toriba maruina पामी बाहर बता रहे मसी ऑब्जेक्टिव सी करीगुमा मितेई सिंह से सेल ट्राइब ओइबे तारगदी मितेई सिंह के प्रोटेक्शन अमा फंगनी हैबी वाफम मयाम कन क्लेम तौरी अदुगा अमना हिल अमदी वैली के मरकत लेबा कॉन्स्टिट्यूशनल डिवीजन से मसी अमत ओइखरगा कोइ से हेन नुंगसिनगनी एथनिक इक्वालिटी लाकनी हेन रिलेशनशिप फगनी हैबगी वाफम अनिसि लेरी अदुबा हारिबा अनि मरुइन अहान बगी से हाइतारे कोइ की प्रोटेक्शन की दमकत दी कोइ की तोंगान बा कोइ हाइतारे येलो मी कंजन बी खोंजंग याम कन संगजली बिल अमसु हुजी ड्राफ्ट बिल का पुथोक्तन लेरेगा मेना मियाम की सजेशन का जुलौरी अदुगा चिंग दमानी की नुंगसिनब के दमकत दी कोइ तोंगान बा सोशियो कल्चरल थबक थरों म्याम पैखलगा हेन नुंगसिनन बयाय मेरा होक्सोंग बा एग्जांपल अमोइना अदु अतोप प्रोग्राम म्याम सिन बियारी अदुबु ओनली एसटी ओरकांदा दा कोइ अमगा अमगे हेन नुंगसिनरगनी यूनिफॉर्मिटी अमा लागनी हाबी वाफम मा कोइ हाइरिबा अदुगा कोइ प्रोटेक्शन अमा फंगनी हाबी वाफम मसु कोइ यामकन क्लेम तौरिसे अनि सिक matang kari habni aina haje ga dosi sin sai ki manaba haiba posak ama koi da lai tatana ai koi ja hana dagi amatan ai koi mama mapa amatagi machani haidana koi tatana dum la ibne adu chinda de dum haiba thabak moina heta tawdab hojik maksu ai koi sai da chingna hena ai koi sanction piri se chingi mina haine ba ai koi da sanction yam pikna pi haine okay wa ba hariba asi krai dei no bunga sai concept to ai koi manadaba am lai base ada manadaba sing sai ai koi na silu try hai basi oiragadi moida lairiba protection tawbiriba tribal area protection schedule 5 sai koi da sudum applicable oira moina 6 or koi sudum oirani ado basa sigi division hai tare hills and valley ki division se british ke era ge matam de sudum lairakpa yai kasu kai de ado orsu hill tribe hai bi hai valley tribe hai bi hai plain tribe hai bi hai advanced tribe hai bi hai natrago backward tribe hai bi hai adu kiti kasu nate ai koi na pami sidi ai koi na khangjariba aina khanjabai matung inadi tribal hai base amatang oiragadi ai koi tribal state ni hairagadi ngasi ai koi da kana rakadu shi kai noibu ngasi assam gi moi community taruk natrani pa hin changi matamda ai koi tribal region am so oirakadoi na ai koi imphal valley si kakta le horoi dori na ai koi le horoi dori aduna ai koi apun ba ngasa gi federal structure am koi semak matamda lakpa matamda hena kana ba phangadra haibasi mo so ai gi isagi khanjaba wakal ne ba aduga ngasai gi manadri si kari gino haina amu adom na habiri do du ne ba sai manadri si kari no ba ko gi lam gi matang si yam thina manadre ko MLR and LRX ko implement to bu yade yada don le ni ngasi so implement to was valley do di ya ba ai ko elmo hang jage ba ai ko jarib si 19 kya to bon ai ko 1960 de jarib to natra ai ko sing to bu ngamdi valley de dang to ado koi ngasi MLR and LRX implement to buta de koi Manipur gi wari ba koi sovereign ne ajari ba koi gi area territories de koi taseng na survey to ngam gadau ne koi ngasi ngam de le ri je equal oi da bagi ne equal status to maintain to ngam ta ba de gi thole ine ba to ri je ado na de koi na khalak ko da chumna ai gi wakal ni schedule tribe ki demand sina khalli bana kari ma tribal ai koi se tribal ni hai ba si hana gi list to chanjan biragati ai koi tribal state amo oirani hill state amo oirani adu oragati haire puna oxiloina chammani adu boja hill state marun hill state ki wa motaragti mamangi protection of Manipur people's bill 2015 august ke tarikh 19 to photoge bill hongi manu da number 1 bill ori se mari da Manipur se hilly state ane irob matam da madu gi wahidu ma court and cochin gi site tagi yaning da phongdo ki bazu leri adana oji jana habi ba koi settle tribe on taragati Manipur se hill state haina ju kaurgani roga amaga so henung jrni MLR LR so ane makta chana ba yarani Meitei Singh su ching da tarpe yarani habi wafum se swai sida su ching gi missing na yamna yaning da wafum yam su phongdo nari ching da taba yani nate ai koi na masida moina lan lori so aduni ai koi mi na ching da lani sini ai koi mi ching da kana chalu ya pote hojik sidagi na ne lilong yong chalu ya da bane ai koi se
वानोमगा कनो तो उन लेरी में industrialization commercialization modernization की नो से चाही चासे योराबनी ना obviously चिंग द लेबि मिसु अखोई तंपाक लेबि मिसु चिंग द बिजनेस तौनि खंगदे मागी थबक मयाम तो लेर चबिना चथोक चसिन तौनरक याय एक्सचेंज लाकने बा अदु अखोई याय बा अदुना हारि पुनमक से मानबम लेरगदी मोइरोम द चंगबदसु अखोई सहित लेबदसु करिगुंबा अकाइबम त लेररोइद्र सिनेगी वकलदी अदु लेबमसु थोकते चम मानरगदी स्टेटस तो चम मानरगदी अखोई अमग अमग येनबसे सुगलै ले ओके स्टेटस चम मानरगदी अमग अमग येनब लेरोय हैबनी अदु ओजा प्रिय आई अमतक सेंगदोर की ओके हैव यू सेंगदोर चरकी उजी पीएमपी की वाफम दो ओके पीएमपी की वाफम दो बिल अहुम अखोई पुखत की आई मदुते याम सपोर्ट तो बनु पानी ILP is a must. Political issue ni ngasi ki political issue where ILP is a must now. Ngasi is a covered demand, overt demand. Ada ekoi na ngasi schedule tribe and essential is a covered demand. Asi the only ekoi Manipur state government na masagi ujik professor na takpi girto. Moi thabak se moi homework tu tabu loiragadi. Ekoi sidi ta seng na manung le jabo pon ya. Si hep oi ba matam da ILP से spontaneously लाग सकता है ब्रा है बच्चा आगे वाकल ओके ILPS सी मसा मतंद लाग सकता नहीं करेगी माको इसी covered ओए बमनुंग दले जाबा मसागी तोकुम थोपा ट्राइबल स्टेटस मरो इना शेड्यूल ट्राइब की कैटेगरी से याव तारगती कोई प्रोटेक्शन लाग सकता नहीं ILPS से मसा मतंद लाग सकता नहीं हरी ओजाई करी वाकल नहीं ताकि no no issue से कोई की social division लेरी बस है मसी की मरम से करी नो सिने पब्लिक में खंगनिंग schedule tribe is scheduled caste, scheduled tribe, high base. This is social categorization. Aduna, Meitei na heng scheduled tribe oiraga hekta scheduled tribe masen ga tribals high Kuki or Naga sing Meitei nukshin in high base. I must it It never happened in history. Maram the karigino have the differences lak high base. Magi historical reasons lady. Suppose Naga Hiro Kuki Hiro. Centuries of magi identity formation la ibani magi saktam la ibani magi culture different ways that develop to ibani akhoi yamna plural oiba Manipur tongan tongan mi ethnic groups an laiba Manipur ni masai sida khoi gi solidarity is not different pot amani ko akhoi khaibung tawregi su there are historical reasons there are social reasons historical wounds kaya man lai hariba cell tribe oira harga kuki ga kanoga mi hanari sine so I queen a social categorization am tawre ka unity hekta purakane haiba do I think that is questionable madu tabada khara convincing with you have to convince us more than my thing tribe oraga naga kuki ga the akhoi masi hekta am tawre ne haiba do I think masi the paradigm is not correct okay paradigm model se correct oi de it is not correct social categorization tawraga hekta mi se mana ga na hai I don't think it has ever happened in the world. Adamaina khoi ST hariba OBC hariba SC hariba category ahum se India pumda lairi bani ST ori haiduna ST mayam se loina amag yana basunati aduna ST ki category se Manipur lag matam da mayam se loina uniformity natar unity equality am lagna ha kitang convincing oi city aina hajab disini da amag nafsan ani glue tawni haibnati ngasai ge convincing ngasai ge lama bill ma lama lerak putar bordi rule ma lerak putar bordi desh se rule leitabay ne batawri se ngasi se kari ma rule ma semak putar bordi frame tor putar bordi masana tapna lakada buthabak ni civilization nong da oi banati civilization sing si sahi kaya matung da civilization oi ni amaga tinaba yada ba se akoi ngasi tinaduna dum lei tinaba yadde haiba ai yaroi akoi cookie ga sunare adagi tribal atai community ko so koi tinabi yaduna adum tinaduna leiri bani Imphal Valley da koi leminari bani koi ching da sathok chasin tawri bani tawbatabu ai khoi da leiri ba khena basidi only law sine ai khoi da leiri ba law sine ai khoi na masikar maina semdo kadage hairagati okay sida ai okay law semdo kadi yadru intervention ta haije ke cell tribe haibisina ko particular section ama deprived and depressed section amagi makoi ki protection ne haba fundamentally moi sida advantages piraga hen advance bc level pukalak ne haba aru chahi tara gi observation su tawduri ne madu let us forget that this is not an instrument for inter community and emotional integration ki pot maduna secondary ne primarily the economically moi economic development ne ko ada miyam no hujik kano the cell tribe demand committee da hang gadori bese hangai bese pharina wairen khalo ne what is there to gain for us kari no khin gain tok dori se okay
मरम याउदना Okay, तो kay- यार kay- हाजिरी बा kay- सिधै सिधै थम्बिरी बिसे नंबर 1 अखोई सेंट्रल गवर्नमेंट की एम्प्लॉयमेंट ता कोता हेन फंगनी सिनी को अदगी मणिपुर स्टेट की हाने की दुम लेनी अदा कोता हेन फंगनी हाइबने बा IAS मसिंग हेन फंगनी we will control the administration in fact some hot headed members in the police से ट्राइबल ने पाई गरे and I कोइन का police से पाई रही हाइबा मधुना hyperbole नि आई याजी excess नि को some member हाइरी देना को मसी SCO रही कोई within 10 years 30,000 ना कोई IS लेकर hyperbole we can understand that public henjan statement period but the major issue is अखोई unemployment सिबु कोता ने तो धुरी बरा सीधे civil service तो 1030 रकन कतनी लौरी सी SC की reservation से only 12 ST की OBC की ना 43 ने बा we forget that we are OBCs मसीदा फंगे वे advantages में हमसे मसीगा ST के फंगे से खरीदने वे कैनरी बेस number 1 but ultimately प्रजान हाँ कदरी से central government office मणिपुर मनुंग दी कोता will not work हानि कोता से लेनी अगर मसीदा का कहीं ताई जलूब यार है central government की employees how many employment तो गए हैं अदुना government की employment na it will be a solution for unemployment hype sima it is a false paradigm people will ask madu hen kanu to wai manipur ki chakut khongthang the growth prakadam development prakadam ni agriculture and industry and so many things to gadam ni haijari ba madu employment fund dori ba manipur government ta cham chani de hen chahim da hujik lady 80,000 employees layer mari downsize targa 62 khatani hari ba battalion kar recruit togda gi cham chani khatane ha so ai khoi gi narol sing hangdori se are you selling as a dream that manipur diri kotar kaimti heloroi thabak chahi da cham chani ma hengal ke hengal koda are you selling as a dream that ai khoi na central government ke employees da 7% to da india ge phum guti butha bhangi haibiri bra are you saying that Meiteis cannot compete number 1 hoi khara यारसे दु but in future Mizoram Nagaland हारी मोयाम सिंह से मोदी civil servant oriented education ni mo yon pandam su aduni Meitei sing na atupa professions ta technical on yam chali haijari ba in 5-10 years time moine henglak matam da di akoin IS try thui tanaga do from the OBC 43 so many mathematics unclear oiba ko chahi im da kya moyam India government ki office da hangai kholi haibis so when you say that quota fangani haibisima narul sing da if you do not give the figures madu ST kanona tobiyo ba these are the employments available to the youth in nutshell some have ta koi gain se kaino kana gadur se madu thamdana chumnagi koi dream koi youth sing se da koi false dream ama only bra have you no false dream nate aseng dream ni ngasi employment kharagi natraga khudong chaba kharagi damukta koi schedule tribe demand changchen bo oiramoi aigi concept aina khanjabagi matung inna ngasagi hairiba privilege mayam asidi government gi mathawni it is a program is a policy of the government okay madu government na tawjaba thabangni quota piba natraga pi daba percentage piba natraga pi daba government to thokir kari no kana doise adu thambiyo quota to pi gro kari no kana doise kana ba yam lei ngasi ekoi da kana ga da ba yam lei ngasi ekoi government ngasai uji adom takpi gri do ekoi population kya no ekoi population kya no Meitei se suppose 8 lakhs suppose 8 lakhs ekoi mapan da thabak tawri mi kya no yam gri ngasi maru hoina thabak se phangdadana private company da job tawri bane service ti tawdre ji job na ta ni tawri se aduna service phangnan gi nukta chain gi ba yam ma leira bane ko sidagi adagi hoje ekoi manipur government da di chume hoje adom takpi gi industry agriculture manipur da agriculture is labor low bami kya lege sibu farmer ko godro sidi chumna kitchen garden tau jabne low sangam ma uraga chahi ma sabu wong na ba hap du kitchen garden ko ba low pari sama leiba kana leiri ge je natra industry karam ba industry khoi pur ko yagadori ge khoi manipur ta si khoi han khana ho ta ba madu ki it has a plan adubu government ma se employment taunana ba institution kaya khoi da thajal kani thajal lai madu tapna lakada bo pot na ba adu khoi gi huji huji khoi na thengna ga dori sidi employment ji huji haibi gri tuni khoi na taludro su schedule tribe haibi si oiraga di mathanta laksagane ba madu khoi na tanba gi nate ai schedule tribe oiraga kota phangani hairu nate employment to schedule tribe oiraga no haibi ho ba kari haila oidage ngakho ngasi ai khoi caste suppose schedule caste
schedule caste ki competition da ngasi Meitei amaga mapan gi mi kaya ga koi face tawtai schedule tribe ama oina Manipur gi Meitei macha amana mapan gi all India gi kadar da koi ne chango matam no mi kaya face tawtai amta ying bi over 2011 ki census report ki batungina khogi OBC ki category ta chaurang na 41% koi mi si lere aduga khogi scheduled tribe tana 8.6% muk lere aduga scheduled caste tana 16.6% totally masi chaurang na 66% muk lei bai tare aduga koi unreserved hai gadra general hai gadra masi na koi 34% muk ni lei rise ha paramatuna ojana hai bi ningi se khogi reservation budi 7.5% ni central da scheduled tribe ki aduga mi masing chi koi India ki population ki cha da 8.6 cha da ni pan da smik taru khatani aduna competition se madai da yam adai dum congested order da 41% the fight budi 8.6 the fight your prajada complicate to gum se okay prajana hangi be se hanga kaduri be se ayu kari kana gi hangotam da akhoi di compete tor ga chamom tam reservation pi haibiri be se to ador gi how many thousands akhoi gi khungang sing da leiri ba nasai gi low se pixel ega lakhs and lakhs of youths and kind of unlimited che are they going to get those jobs adu reservation tawre harga quota to kyam lege ba India adu quota how many no quota to government service ta chang harga central government service ta chang ga khoi gi unemployment ke pollution solution to ku da nati harga and then let us remember the world is changing Manipur itself the so 62,000 government employees khatane the future of ngasimak tawri ba se akhoi gi agriculture is vibrant now akhoi na pangai habi go ani ko a small farm based agriculture aduna hujik akhoi na monocropping of pedi torumbadagi vegetables fisheries animal husbandry there's a huge lot of activity in the rural areas and high end products comes yam tawri food processing la isin manufacturing tawri akhoi ma pangai habi one achu factory uten habi gi one haba yengbiu iron light engineering tawri me amsi yengbiu natra da IT sector di yengbiu fabrication works related to construction so many small levels da koi trade and commerce da transportation da IT da that is where our youths are getting jobs aduga labuk sing da su pedium khok tharam badi hojik si so oi re haijari ba there is a certain vibrancy and akoi economy si da employment se aduna poverty se name is da ne Manipur se ana akhoi gi say it is not comparable akhoi industrialization har gi sei da achugo factory me link budu natte haijari ba adu agricultural development har gi hekta capitalist farming 100 pari lei bidu natte haijari ba prithvi da India da hujik se the size of the farm is falling hekta mo leitre haba so anyway ai haijari na scheduled tribe demand committee na akhoi gi demand se quota gi ne hai quota gi natte na su hai re aduga karim na quota central service ta ST ore ge di compete to ga hena line ni su hai re so praja da yamna chamam na ba be clear akhoi gi quota gi ra okay be clear final araga chunna gi akhoi gi tribal scheduled tribe ore ge di akhoi tribal singa amato ini hai bi na maru pandam la natraga quota gi ra kari gi no public needs quota gi nate quota hai bi sidi ai ga sai je gri duni mathan ta lak sagada bo poni tribal ang tu boi dunu yeng biu angang lairik tam ma tam da huji phangbi ri concession je tribal oira kan ta kayam phangge ang tu yeng biu ai khoi gi woja ti icham chamba primary teacher mana mapan da angang lairik tam ba thana na badul pa kya exhaust tori ge koi de nate ai koi na haijeri se tribal ge angang ma mapan da lairik tam ma tam da MA tam ma tam da natraga doctor tam ma tam da moi da piri ba facility ai koi di bangaroi dra madu ai ne talu bagi nate ai ne tribal haibisi oira di spontaneously ai su phanga dong ni ai ba wani ai na adai da base tawra ga ai koi scheduled tribe demand to budi natte ba koi di ai koi na tangeris di just akhoi equilibrium ma equal status ma akhoi laagadi tasengna akhoi da chap mana ba status ma akhoi porok yagadra sine ba koi kanjeru redi aduga akhoi ngasai gi difference me amse masi mang gi gadra haibe sine ba adagi akhoi la iba akhoi gi regional consciousness akhoi da khara leje masi da akhoi federal structure ama akhoi semo matam da akhoi yam hena phaba ma oira kaduri ne ba akhoi tribal oirogadi natra akhoi Meitei gi valley sikatang 2000 square kilometers hai sikatang tadra le horagadra hai ba sigi akhoi nungnang ba ma leiya okay 2000 square kilometer Meitei ne tabam phom khadang tongana le horagadra protection le horodra maru in opportunity city tongana lakcha ga da quota na tak reservation city tongana lakcha ga da masam tan lakcha da follow to jaga ni maru ai badi
protection dune habi wafum seni koi schedule tribe demand committee natraga schedule tribe ki demand toriba koi group natraga Angousana habi so there are so many confusions confusion another confusion in a career status haina panbiribase what do you mean by status someone about status lagne what is that status you are talking of for example khanging ne ba kari status no me is it economic status is it political status is it social status otherwise constitutional status prajana pamisi kari no akoi kota gi sunatte akoi reservation gi sunatte akoi di status mana ba haibidi kai no kuki ga naga ga maitei ge se amat oibudu status mana bane haibidi bara or are you implying by status economic status scheduled tribe scheduled task akoi ne scheduled tribe maitei no oiraga sotha dana leibe tribal si ga hitai economic status to mana ga dori bara st oiraga akoi gi tribal nagas and cookies singa maitei ge political status mana ga dori bara so we need to define these things. Adu madu prajana madu ki clarity laitri goidi. I think hangakkane ba one day. Okay, clarity. One day hangakkane. Public the clarity pa me happening. Aro ibo no ozang sunati. Clarity ibo koi am chauna. Clarity am chauna lay. Ai koi je ahan the tribal or me se koi khangabani. Okay. Adu ma thakta ai koi isana ai koi tribal ne se koi khangibani. Adu ga ai koi law na su ai koi constitutional ju yari ba posak amani. Se da koi khongjang changjan ma matam da ai koi kari gumba amak pam ta lete ai koi da amam bam ta ude koi di. Aduna tribal ni tribal oigada bani. Aduna tribal oine legada bani. Adu ki status to madai da phangak pa government na pi da ba je sanction ni. Sei tarai sanction we ba kun sanction we bi ai. Sei ni phu pi ge su ai pi ro su ai. Adu ki facility du ki natte ai na hajari de du ni. City government ki policy ne ba. Policy de hai angkat ba ai ba. Ka su natte ba. Adu hai parliament ka lores ngasi ki status se mo yam khaitang develop tawre adu ordi ma se handa la chi. Hai ko su ai ba. Aduna madu yofam du di ai thodo na khalude ta seng na khoi na pami di ngasai tribal the status mana ba na hai sida tribal hai ba potu mana ba hai bani ai valley tribe obi ai plain tribe obi ai hill tribe obi ai backward tribe obi ai adu tribal hai ba condition do adu dati ngasai koi land se masa na protect tau jara ne okay adu wani da okay maru aina land se lamdam sik kan hono ge damakta land protection gi oina community gi protection gi oina yelomi simu kanjanu ge damakta yelomi kanjanu gi act nama bilama demand tawriba asiga loina na koi oifam thokpa koi tribal orabani na scheduled tribe ke status the sanctions si have ne dubu tribalism se koi evolution gi mi gi honglakpagi kongjel gi status amasu oibani na adubo koi UN na tong definition pi dana tribalism natraga tribal haibase permanent society ni jo haijan manina akoi si hana tribal or manina hojisu dom tribal ogetabni haibagi wafum so dom thambiri adubo matang saita clarity ama public ta piba kari no koina scheduled tribe or matamda kana okay ozagi aro ibo comment ta bibini hari I think ai di ngasagi scheduled tribe demand committee ne sanction biruba move se I welcome it I welcome it as a teacher as a Meitei hajitari for Manipur. Kari gino the hujik said these are times for Meiteis to introspect. Koi sa se kanano haibise. Haibagi isumal la Number 2, I koi Meitei ki cultural course kari no. I koi ki history da how we have evolved. Adra masaji da I koi ki pride and identity se kari no kai bise. Masi ki discourse ne lai bise. Ana ina miya manga thamjabadi maro ina satra khunai da. Let us know ourselves. Let us know our cultural course. Let us be aware of your identity. Aduga koi 2000 years and more gi history duna koi the piri koi gi identity and pride to madu dia koi mangragadi we are as well as lost. Madu any branding any categorization amana madu revive to ngamgadabanate muthat pasu ngamgadabanate. Let us be Meiteis, let the cookies be cookies, let the Nagas be Nagas, let us be conscious of our identity and history, and let us be proud of our history and ourselves. Okay. And let it's time for introspection. Okay, it's time for so final comment beginning male. Oza solution aro yo comment. Masai uji jon habiri to. Akoi si Meitei na Meitei, tribal na tribal, cookie na cookie, tangkul na tangkul. Hairibo wapam asimak ni. Akoi si Meitei oina. I'm a tribal. Ai kasu na te. Akoi ki identity se masak khang na bo na ujai bane. Natraga di akoi se pham rang khang da na lam mayam lo yon tho ma chak hidra ki se la ebe. Aro ai ko sama hang jawr ke jadu. Tak. Tribal jena hade Meitei se tribal na haribani na. ST ma oidraga di akoi ki identity se mang ratrasin. No.
protection have a posak to guinea queen sitana isi. Okay. Masaki fifth schedule and high rain, for example. Hill area protector is fifth schedule never. I could show Masaki tribal and Harigati, I could get you Karigumba. Provision of the la never. Fifth schedule to Bigera, sixth schedule to Bigera. I could show you the protect of Gunam. Okay. And the protection in the Gumpama is it. Masai sida lakadur bi mayam se ubirani uji industrialization ki wari mla ngasi paisa paiba kokthong ama la ga pikraba lebak se lesion dori ne buji akoi area se 2000 square kilometer natte aba ngasi akoi ne ubigedori se hardly 1100 square kilometer gumbo oigane aba river courses kaidopio loktak kaidopio wetlands kaidopio mountains sing kaidopio adagi institution mayam se kaidopio aduga kari leri okay protection finally ultimately protection mathau tari basi manona protection ke damakta koi sanction che apni adu protection ke damakta masi kadai phauba sanction gadage masi ki introspection amadi mathau tari akoi se kanano ai identity kaino ai sa se kanano hai mathau tari adu hojik leri ba socio political status ki matungina koi cell tribe ki constitutional ki tax si law mathau tabra masi law dragadi akoi isa ni sabu kanjabu yaroi dabra koi isa ni sabu sustain to bangam zaru da habi question dum de leri on the ngasi onadi man hone ki thamse matang shai lo sinjer ge ngasi ki thamse da oja Priyoranjan amadi oja Angousana Sharma tana thamse bu thawai happy gi damakta oja ni ba amukana thaga ja phondok seri appreciate your joining thank you masini ngasi manu hone ki tharam ngasi gi edition se karam to bi ge khoda kan ber pe agane koi mail id impacttvnews@gmail.com natraga koi Facebook page www.facebook.com/impacttvmanipur da join to birga comment amadi feedback tha ber pe agane ngasi onadi manu hone ki thamse matang shai lo sinjer ge have a good night good thank you good